Sõna näkk toob vaimusilma ette ennekõike kauni, pikajuukselise, enamasti alasti näkkineitsi, kellel on jalgade asemel kalasaba. Näkk võlub oma ilu ja vahel ka kutsuva lauluhäälega. Ta on kutsuv, ent samas ohtlik olend, kuna tahab meelitada inimesed vette ja nad uputada. Tänapäeval on sõna näkk hakatud kasutama ka lihtsalt kauni välimusega neiu kohta. Eesti mütoloogias aga on ahvatlev kalasabaga naisnäkk pigem harv tegelane. Näkk võis olla lihtsalt inimene, loom või mõni ahvatlev ese, aga ka kole vanamees või muidu hirmu äratava välimusega olend. Näkkidega hirmutati sageli lapsi, et hoida neid kaevu või jõkke kukkumise eest. Kust aga sõna näkk pärineb? Sõna on laenatud meile rootsi keelest nekk ja see on levinud veel mitmes teiseski keeles, näiteks soome näkki, taani nööge ja saksa nikse. Laensõna näkk on levinud ka kõigis Eesti murretes. Vahest on aga huvitav teada, et peale vetevaimu on sõna näkk kasutatud veel väga mitme asja kohta. Näkk on näiteks tuhar. Öeldi, küll sello head paksud näkkataga. Aga ka vistrik. Näkki ei tohi katti sügada. Ja moodne sõna snäkk. Tõi lastel näkkisi. Kõige tuntum näkk on siiski salakaval veehaldjas.